In the case of 008 Yvette Savy, case 022 Olivia Vincent, case 0077 Antoine Lauchi, case 273 Bernard Underwood, case 273 Claude Moulinier, case 149 Wolderic Larry and Marise Ilantin, and case 203 Maypaul Carpin. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Terence Labrousse. Mwan. Mwan. Terence Labrousse. Terence Labrousse. Mon pret serman. Mon pret serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. E rienk laverite. E rienk laverite. Bondye ed mwan. Bondye ed mwan. Thank you, Mr. Labrousse, for appearing before the Commission today. We're grateful to you for coming. So the Commission has called you as a witness in case 149, Roderick Ladaru and Maurice Eulantine, which concerns the murder of their son, Dementra, whose body was found in the sea off Providence on March the 8th, 2007. So the Commission has received information that you might have some relevant evidence that you can share with us in relation to this matter. So very grateful to you for coming, and the floor is yours. Thank you. I will speak in Creole first. Ale, mon dir bon apremidi zot tou. Pour mwan konmans sa, fodre mon eksplik zot byen. Mon eksplik zot byen ki mannyer i fer pour Damendra al frekant kot Jamie Marengo. Premyerman, mon ti sipoze anmenn en case la, en case la kont mwan, mwan osi mon ti ganny targete pour ganny touye. Mon pa'n anmenn mon case, be mwan, mon en kretyen, mon'n pardonn li, mon'n fini ek li, mon'n pardonn li. Be li, toultan i target mwan li. Mon pa ti kapab mars ditou aswar mwan. Mon pa ni ti bwar, granmersi mon ti'n konverti. Mon bann piti toultan ti reste dan lafreyer. Zanmen mon'n mars aswar ditou, ditou. Granmersi, Bondye in delivre mwan dan lalkol osi. Mon ti'n aret bwar net. Prezan, en lot, en fwa ou konnen dan lavi, ou arive, ou tonbe. En fwa mon ti'n tonbe. Enn de fwa in anvoy dimoun, li menm li in vin kot mon lakaz ek en dimoun pour vin sers mwan. Be mon pa'n ale. En lot voyaz, letan mon ti'n bwar, in fer, i ti pou donn en madanm en pwazon pour donn mwan, pour touy mwan. Prezan madanm ti rankont mwan, prezan mon dir, monser, mon dir, granmersi atraver Bondye, ou pa'n, kekfwa dimoun pa ti ankor donn ou larzan pour donn mwan pwazon, si ti'n prezant larzan devan ou, ou ti'n kapab pran larzan, mon mor, mon ti'n mor, be ou osi ou ti pou mor. Letan mon fini mor, i ti pou touy ou osi, pa gaw koze. In fini. Be Jamie sa lepok, mwan, mon ti napa, nou sa lepok nou ti napa mobile. Jamie in deza apel mwan kot li. Mon'n ale lizour. Mwan, mon ti konnen pour dir Jamie in deza fer keksoz. Akoz zour lanmor Dave Benoiton, ti mor menm zour ek mon papa. Sa mon pa dir ou li ki ti touye, se mwan mon ti tande, mon pa'n war mwan. Mon ti tande lo televizyon, ti annan en pti zafer fiziyad laba Providence, li ki shoot sa boug lo fron. Sa mon ti al gete dan lakaz mor, akoz Dave mon ti frekant li, mon ti travay Plantation Club, ti annan sa madanm i ti ek li, i ti envit mwan son premyer konminyon, mon ti al kot li. Me wi, Jamie li, in envit mwan kot li. Ler i envit mwan kot li, mon ale lizour, mon pa'n per li, mon fini konnen ki li. I dir mwan koumsa, Tewa. Wi, mon apel Terence, selman mon annan lot pti non konman Tewa. Prezan i dir mwan, Tewa, i dir mwan, mon pe rod en gran keksoz avek ou. Si mon pe al vit, dir mwan, si mon pe al tro vit, en. I dir, wi. I dir mwan, Tewa, i dir mwan, mon pe rod en gran keksoz ek ou. Ou a donn mwan de trwa pti lafimen, ou konnen bann lafimen. kordonnyen lafimen, i ti en pe rar li. Be nou tanzantan nou ti gannyen, ou a donn mwan de trwa sa, mon donn ou jerrycan benzin toulezour. Prezan mon dir li koumsa, mon konn li, mon dir, Jamie, mon dir, mwan, benzin la pa ni lo sel la kot ou, pa lo sel la. Mon dir, benzin, si mon bezwen, mon ava al aste lo sel, mon konnen kot benzin i vann. Ou si ou bezwen kordonnyen lafimen, ou ava aste kot bazar. Pa mwan ki pou donn ou. Mon dir, sorry. Mon'n ale mwan. En lot zour ankor, i retelefonn mwan ankor, nimero lakaz. Mon vini lizour. I dir mwan menm zafer. Mon dir, mon dalon, kot ou pa lo sel ou. Mon dir, mon tande si kot ou lo sel. Mon dir, mwan initil ek mwan. Mon dir, mwan mon konn ou. Mon pa per ou mwan. Mon dir, si ou le pwason la, ou aste lo bazar. Mwan si mon le benzin, mon aste lo sel. Ki bor ou ganny benzin ou? A, mwan mon kapab ganny benzin toulezour, toulezour jerrycan benzin. Mon dir, be oke. Be koumsa, koumsa ki'n fer ek Damendra. Ou war, Damendra in konmans, in koz ek Damendra koumsa. Damendra in frekant li. Mon pa pou dir ou pou dir, mwan pou dir, mon dan de lizye mon'n war pou dir Damendra i avek son fiy. Mwan mon pa'n war sa. Mon ti tann dimoun pe koz sa pou dir Damendra i ek son fiy. Prezan en zour mon ti apros li Damendra. Vi ki mon konn li, nou reste Roche Caiman ansanm, son papa in fer piti ek mon ser, mon konn, nou konn, nou viv konman fanmir. Prezan mon dir Damendra, mon dir, mon tande ou ek fiy sa msye. Be mon dir, be ou pa per? Mon dir, sa dimoun in met nou lo lalis pou touy nou, nou tou konn byen. Mon dir, be fer mannyer, arete. Damendra i dir, non, pa trakase ou. Mon dir, Damendra, pa frekant kot sa boug. Damendra i dir mwan, non, non, pa pou frekant sa boug. Mon pa pe dir li i ek sa fiy, mwan. Damendra ki ava al dir li, Damendra i mor. Pa pou kapab leve pou dir li i ek sa fiy, kan i pou anmenn son fiy la, i pou vin dir soz lalang. Mwan, mon pa'n dir li ek sa fiy, mon pa'n war. Damendra ki a vin dir li, i ava lev Damendra, i ava vin dir sa, mon pa konnen. Be Damendra in dir mwan non. Akoz mwan si mon ti konnen Damendra i frekant Jamie, mon ti pou dir li, mon ti pou dir li, arete mon frer, aret frekant sa boug, parski sa boug in menas nou, i pou touy nou, arete. Mon pa'n konn ditou mwan. Prezan i fini, sa zour Mardi, sa zour Mardi, son Dimans, son papa ti fer batenm son pti garson. Mon ti ale batenm, mon kantmenm mon pa ti bwar lepok, mon ti ale batenm. Mon ale, al nou koz koze ek Damendra, Damendra ti la. Mon a dir en pti keksoz ki Nelson in bliye, Nelson in bliye, in bliy bann zour. Pa dir Nelson in koz lalang ditou. Nelson in bliy zour li. Nelson in nonm Lendi, i pa Mardi, i menm i pa tro konnen ki zour lekor ti anmase. Nelson in al dan lekazye ek Damendra Lendi, Mardi. Mardi swar ki Damendra i perdi. Mardi swar. Petet sa in bliye. War, sa in bliye. E wi. Sorry. La pa gard dir mon pe koz lalang. E wi, prezan, ler mon fini koze avek sa, Damendra, mon ti tande pou dir i pe fer biznes, tou dimoun in koze, i pe fer pti biznes drog avek Damendra, avek Jamie. Pour sa rezon zot pa konnen, zot pe rode akoz Damendra in tir larzan, akoz Damendra in anmenn son pov lakord, akoz Damendra in anmenn sa mouyaz gez. Pov dyab, i pa konnen ki ti pou ariv li, li. I ti mazinen, ou konnen ler ou ankor zenn, ou mazin zis larzan. Larzan i demon, wi. Parey Nelson i dir koumsa, i ti annan en lazwa de viv, kekfwa i ti mazinen en zour i pou ganny larzan, i pou ris, i pou annan pikep, parey i nonmen, ti pou annan pikep, bato, pa ki si sa, i pa'n mazin ditou lanmor. E menm i ti pe rod lakaz, tousala Jimmy ti pou donn li lakaz, pa ti'n mazinen si i pou donn li lanmor. War, in frekant li koumsa, Jimmy. In donn li pti git drog, dimoun in dir in vann drog, in konmans vann drog, vann drog, ganny pti larzan. War, prezan la in ganny sa zour Mardi, Mardi bomaten, ler nou sorti lev kazye, mon war, nou koste ater, mwan ek mon frer, mon frer in mor, si nou de mon frer, ler nou ti war sa lekor, mon frer in mor. Prezan mon war li, Damendra ek Nelson dan kannot, Mon war Jamie, mon war Mark Pool. Anler lo tiyo pe koze ek Damenzo. Mon pa ti war Becky mwan, be ka Becky ti dan transpor. Mon ti war sa de dimoun pe koze ek Damenzo. Prezan nou de mon frer nou dir koumsa, nou dir zot be Damenzo i frekant sa boug. Nou pa'n mazin apre sa, nou dir kekfwa i pe rod pwason, i frekant sa boug, mon dir drol Damenzo pe koze ek sa boug. War Damenzo i bezwen annan en relasyon ek sa boug. Prezan nou pa'n fatig nou ek sa nou. Mardi nou'n ale, Merkredi nou'n ale, nou'n ale, nou'n travay, Zedi. Petet si Merkredi nou ti al dan sa landrwa, nou ti pou war lekor. Akoz Mardi swar ki Damenzo in mor. Mardi swar ki Damenzo in mor. Vedir lekor Damenzo, Merkredi in reste la, Zedi 11 er ki nou'n war sa lekor. Ki nou war sa lekor. Mwan ler mon'n war sa lekor, nou ti pe vin tanp kazye la, nou gete, nou war sa lekor, mon pa'n war latet, mon ti pa bon. Mwan ki mon'n war, mon'n war lekor, mon'n war sa lekor koumsa, son zenou ti'n ploy koumsa, son kanson ti la dan zenou, son kanson koumsa la. Prezan son parti prive, si dimoun ti dir koumsa in koup net, mon pou dir ou manti. Akoz sa mon'n war, i ti la son parti prive. Selman i ti antye, i ti gonfle, vre i ti gonfle. Prezan mon dir koumsa, mon dir be, i gonfle akoz, mon dir mwan kekfwa delo ki'n antre ladan, konmsi mon'n mazin sa, kekfwa delo, mon pa'n mazinen. Petet i ti kapab vre, zot in koupe, annan keksoz ki'n fer avek, akoz mon pa'n tro koste obor, akoz ler mon ti pe koste obor, mon war mous ver pe konmans sorti. Pa'n tro kapab koste obor, selman son vant ti'n deplise en pti git, son vant ti'n deplise, in vin en pe blan. Latet mon pa ti'n war ditou. Mon pa ti konnen si Damenzo sa. Msye Labrosse, lekor ti dan delo? Wi, lekor ti dan delo. Me ki profonder delo? Apepre konbyen met? Non, non, i ti sek la, ler mon pou anmenn zot kot sa lekor, kot nou ti war lekor. Zot war, zot war kot sa landrwa, kot sa lekor i ete. Mon pou anmenn zot. Akoz sa lekor la, si ti'n, konmsi kot i ti ete, zot in fer sa aswar, zot pa'n konn sa landrwa ditou zot. Ou konpran? Wi, lanmer ti plen. Ler zot in set sa lekor la, lekor in koule. Ou konpran? Zot in mazinen i fer fay dan kre. Akoz si ou avans kote isi, kannal. Ou konpran? Si ou zet lot kote, i kannal, pa pou war lekor zanmen. E lot kote laba bann dimoun, kekfwa i annan dimoun aswar ki dan taksi, dan loto aswar, i vin fer sa, kekfwa i pa pou kapab zet kote isi, nou bezwen zet kote isi, zet kote isi. War, si ti tonm, si zot ti konn sa landrwa, in avans sa lekor lot landrwa, pa ti pou war lekor zanmen nou, pa ti pou war lekor. Lekor ler lanmer in sek ki lekor in sorti deor. War, latet pa'n sorti deor, lekor mouye, son latet ti ankor anba delo. War, mwan sa ki mon'n war, prezan mon dir, mwan mon pa'n konnen si Damenzo, mon dir kekfwa en Filipino, akoz mon de ler mon war zot pe bennyen la. Mon dir kekfwa sa, prezan en lespri i dir mwan koumsa, be al kordgard, al lapolis. Prezan mon al, mon fer letour, ti annan biro Silhouette laba, laba kot, so, lot kote, kot Konblaz, laba lot kote, kot Providence. Mon ale, mon telefonn gard, gard i vini, Serzan Bel ki vini, Serzan Bel Mont Fleuri i vini, mon anmenn li dan bato, mon met li lo ros, met li la kot sa lekor. Prezan mon dir, si i annan bann keksoz, bann lanket, bann zafer, nou donn nou non. Apre pli tar ou a bezwen nou. Nou, nou'n ale, akoz nou ti bezwen pas anba pon lanmer pe sek, nou ti bezwen antre kot nou, nou'n ale. Nou pa'n konnen si Damenzo nou. Apre ler nou'n ariv kot mwan, mon frer in ale, in ale, in al rakonte, ler ti tann son papa la pe dir Damenzo in perdi, i dir nou'n war lekor, non, sepa ki lenz, i dir so, apre mon ti pe bennyen, ler mon vin sa, i dir mwan pour dir Damenzo ki'n mor, Damenzo, mon ganny sok sa zour. Mon pa ti'n mazin Damenzo ditou si in mor. Ler zot tir sa lekor dan delo, ou pa'n war son figir, zis... Non, letan tir lekor dan delo, mon pa'n al asiste mwan. Nelson ki ti al asiste. OK. Nelson ti al asiste, mwan mon pa'n al asiste lekor. Zis son lede bout ti dan delo. Wi, son latet antye ti dan delo, anba delo. Son latet antye ti anba delo. La son vant ti flote, son lipye, son zenou ti konmsi ploy koumsa, son kanson ti koumsa zenou. War, la mon ti war son parti ti'n gonfle. Mon ti'n mazinen delo, e zot pe dir koumsa in trase, kapab vre in fer keksoz, akoz i pa'n kapab gonfle degre koumsa. Mon ti krwar delo, mon dir kekfwa delo ki'n antre, mon dir, be i enposib, mwan, i kalkile delo in antre sa. In mor, war, ou pa konnen. So, sa ve dir komansman Lendi ziska Zedi, ou pa ti war Damenzo, akoz ou dir Mardi swar, i ti... Wi, non, Mardi. Wi, wi. Mardi mon'n war dan Mendra. Wi, Mardi bomaten mon'n war dan Mendra. Mardi swar nou pa'n war dan Mendra ti la. Mardi swar, mon frer ti dir li koumsa, i ti pe asize bor lanmer, i dir li, annou monte, pa oule, i dir non, i annan keksoz i pe espere. Ver ki ler apepre? Ta 6 er diswar, 7 er diswar, 6 er, 7 er diswar. Akoz mon frer ti annan landrwa i ti reste, i pe ale, i dir, donn nou en pasaz, annou ale, dan Mendra pa le ale, i dir i annan keksoz ki pe espere. I dir, Mardi swar li. Merkredi, Zedi. Lekor. Savedir, si nou ti al sa landrwa, nou ti pou war lekor Merkredi. Nou pa'n al sa landrwa Merkredi, nou'n al Zedi, Zedi ki nou war lekor. Mersi, mersi. Can you tell me why was Mr Marengo wanting to kill you? Wi, akoz nou ti dan, konnen, nou dan Mendra, nou ti dan politik, nou ti dan politik sa lepok, nou ti siport SNP. Parey bann la in dir ou koumsa pour dir, la Mendra sa lakaz Roche Caiman ti Sinwan, vre nou ti la, selman mwan alepok mon pa ti fer nanryen akoz Bondye ti'n ed mwan, mon pa ti koz ditou, selman mon ti gete, zot in pran en soz, en air condition, zot in met dan lakaz en madanm SPPF, met bann boul Sinwan. Prezan ler bann Sinwan ti vini, konnen ti annan gard partou la, me veye, gard bate. Ou pa pou ganny drwa koze dir nanryen. Fer krwar pour dir dan sa lakaz, konmsi sa lakaz i annan aircon, tou sa lakaz i annan aircon. Sa ler lalang, sa mon kapab dir ou, al demann Minis Dolor Ernesta ki ti minis sa lepok, ki ti fer bann lakaz. Demann li, tou sa lakaz sipoze ganny aircon. Be zis li sa madanm ki'n ganny aircon, ou konpran? Nou ti koze, nou ti tann sa, nou ti koze, la Mendra ti koze, ti soz, wa. I pa'n zour Prezidan Sinwan, i pa'n zour, in zour Prezidan James Michel, i pa'n zour Prezidan Sinwan, li zot pe dir, in zour Prezidan Michel, sa, koumsa. Apre, la Mendra ti al koze politik dan biro brans, sepa kot i ti ale, ti al koze. Mwan, a lepok, mon ti'n donm politik akoz Bondye ti'n fer keksoz dan mon lavi. Mon pa ti pe tro anmenn mwan politik, wa. Be li ti al koze, in ganny en rankin, in ganny en rankin avek Damendra. Apre, pa zis sa, wi, pa zis sa. Apre, mon ti tande pour dir Damendra, i ti al ansanm ek Ricky Hermitte, Lilo Sef, ti al vole dan, ti al atak soz Alia. Ti al atak Alia, Lilo Sef, Damendra ki ti anmennen dan bato. So these apartments with the air conditioning, the Chinese had actually given the Seychelles the money to build these apartments with air conditioning. And the Chinese president was coming to see what had happened with the money. And they ran out of money and they couldn't buy all the air conditioners, or is that what happened? Yeah. Pretty much. Yeah, something like that. Or, yeah, okay. And Dementra, I think somebody said, "Let's look at all the apartments, shall we?" Or something like that. Yeah. Cerf Island. So we've heard this story too, that Dementra took Ricky Hermitte, and it was just Dementra, or was there another person that went to Cerf Island to attack Alia, who was the Chief Justice at that time, I believe? Akoz Hermitte pa ti ankor, Ricky pa ti ankor mor, ler Ricky ti rakont mwan sa. Ricky i ti reste Roche Caiman, i ti avek mon belser li. Ler Ricky ti rakont mwan sa, i dir mwan koumsa, Jamie ki ti anvoy zot vole, Jamie menm ki ti anvoy zot vole, ki ti konn sa misyon pour zot al fer li, zot al vole. I pa'n rakont mwan lot dimoun, se mwan, mon konnen lot dimoun, mon pa nonm son non, pa soz. I dir mwan, Jamie menm ki ti anvoy zot sa. Jamie pa'n al okenn kot gard li, i pa'n fer okenn gard tyonbo li. Sa menm sa ki'n ganny sans pour touy Ricky. So Jamie sent them to Cerf Island to steal from Alia. Yeah. Okay. Can you write the names down on a piece of paper? What's the name of people with The other people that went with, I don't know his name. Oh, you don't know his name. Yes, I know his face, only his face. Okay. Okay. Ti annan zis en lot dimoun oubyen de? Mon sa ava avek zot. Non, pa konnen si i annan plizyer, mon pa konnen akoz sa ki Ricky in annan kont mwan. I annan de zot, I mean, de a trwa, mon pa konnen si i annan trwa zot, si i annan kat zot, mon pa konnen. Sa ki Jamie in annan kont, sa ki Ricky in annan kont mwan. Ricky dir ou ti annan li, Dharmendra ek en lot dimoun. Wi. And did Ricky tell you that he was recognized by Alia at that time when he went to rob him? Wi, konmsi i pa'n rakont mwan detay son bann soz li. I pa'n rakont mwan detay konmsi ki'n al fer. Mon kasyet mwan, war. Akoz mwan si i dir mwan sa, mon pou dir li, mon pa bezwen al fer sa bann zafer. I zis in dir mwan in fer sa, selman sa ki ti anvoy li. Akoz Ricky ti viv, i ti pas la kot mwan konmsi. Tou son keksoz, i vin, i la, i pas la kot mwan konmsi. Me ki lide konmsi, akoz sa zafer al vol Alia la, pour ki rezon? Nou pa konnen, akoz petet nou pa konnen, i annan keksoz. Konnen si in al vol larzan, ki zot in al vole, ki sa in anvoy li vole pour soz, pour sa touy li, pour Jamie touy li, sa i fer. Akoz tou sa bann bastard koumsa menm i mor. E li pou kapab vin la, i pou dir ou manti. Koumsa, tou sa bann bastard, tou bann dimoun ki voler, zet lavi, perdi zet lavi, politik, voler, tou sa la i ganny zet lavi. Drog osi ti pou tou dimoun ti pou zet lavi. Mon dernyen er akoz granmersi pei in sanze, Ramkalawan in persiste, zot in met latet, zot in fer, oubyen touy dimoun, zot in met lavi prizon. Anfen, pa ti pou lavi prizon, bann dimoun ki ti pou vann drog, bann dealer ti pou mor zot, ti pou ganny touye zot. Sa zot bi. Wa. Eski Ricky Hermitte in deza dir ou, kan zot ti al Ile Cerf, eski zot in zis vol Ziz Alia, oubyen eski ti annan lot keksoz ki'n arive? Non, zis sa menm sa, zis sa menm sa ki'n dir mwan. Zis vol larzan? Pena okenn lezot keksoz ki'n arive? Non, pa pou dir ou si in fer lot keksoz, in dir mwan sa, konmsi. Fer sa vol. And how long was it after Ricky Hermitte told you that he'd stolen from Alia that he was killed? Do you know? Ya, akoz Ricky, ler Ricky in rakont sa la, Ricky ti mor avan Dharmendra li. Dharmendra i mor apre li. Ricky in mor avan li. Ricky, apre ler ti ganny eleksyon 2000, mon krwar 2006, Ricky ti mor, zot ti touy li. Akoz Ricky in vin la kot mwan, petet, mon pa konnen si in anmenn case Georges Aglaé, in anmenn, si zot fanmir in anmenn Georges Aglaé son case. Akoz Georges Aglaé osi ti mon dalon, vin la kot mwan, ansanm ek son madanm, mon konn li tre byen, in deza travay ek mwan, mon konn Georges tre byen. Georges, li ki ti anmenn Ricky laba Sans Souci. Georges Aglaé ti anmenn Ricky Sans Souci, i ti fer pirat, i anmenn Ricky Sans Souci. In met dan lanmen bann la, prezan bann la in zet son lavi. Prezan Georges, prezan in fini, letan in fini sa, lannmen Georges i vin kot mwan, i vin kot mwan, i byen ek mwan, i vin ek de sopin labyer, i dir mwan koumsa, te wa, te wa, i dir la en labyer pour ou, mon dir, Georges, mon pa bwar, a be plito mon ti anmenn en limonad pour ou, byen sou. Prezan i rakont mwan, i dir mwan koumsa, in al anmenn Ricky laba, Sans Souci, dan lanmen bann la, in larg bann la, apre in ale. Prezan mon dir li, Georges, be ou konnen ki ou'n fer? Mon dir, be ou pe al mor osi. Mon dir, ou pa konnen si taler, si tanto, si demen, keler, ou osi ou pou mor. Li dir mwan, byen sou, li dir mwan, non, non, te wa, zanmen. Li dir, ou osi, bann la in anvoy mwan vin sers ou. Jamie in anvoy mwan vin sers ou. Se bon, in vin sers mwan. Bondye in delivre mwan, i koz, la i pe koze menm, i dir, se mwan, mon pa pou vin sers ou. La mon dir ou, mon pa pou vin sers ou, mon byen ek ou, mon konn ou, mon pa pou vin sers ou. La mon pe dir ou, ou osi ou lo lalis. Prezan mon dir, be, tou mannyer ou osi ou pe ale, ou pe al mor osi ou. Pa mank bokou letan ou pou mor. E vreman, mon pa konnen si 2 zour, si 3 zour, mon ti tande in mor kot lapos. In byen noye, zot in noye kot lapos. Mwan, mon konn Georges, la, li dan delo sale, kantmenm ou sou, mon konn Georges, i konn naze, ou sou, ou a bezwen desoule, ler ou'n tonm dan delo sale, ou pou naze. Ou bezwen desoule, zanmen ou pou noye. In noye kot lapos byen easy. Mwan, mon pa krwar sa, mwan. So, the people on the list that were going to be killed, was there anything that connected them together? Why these particular people are on the list? Because, akoz politik, political. Politics. Yeah. Because they didn't support the ruling party. Yeah, yes. Selman Ricky, li pa'n zanmen deza war dan politik li, Ricky Hermitte. Manti pa bon, zanmen deza war Ricky dan okenn rally SNP, se pa rally soz, SPPM, zanmen deza war Ricky okenn parti. Ricky mon konnen ti dan larme, komandos, legzil, ti komandos. Vre pour dir kekfwa i ti voler, mon pa kapab dir ou, mon pa kapab dir ou i pa'n vol mwan. Mwan i ti voler, i ti mafya kekfwa, sanmenm sa in perdi son lavi. Selman i pa'n touy li akoz politik li. E bann dimoun, i kapab vin isi, vin koze, dimoun sa manti, i vin koze, i dir manti. I a dir son piti osi, i a vini, i a dir koumsa, mon pa'n deza dan Clemenjoie. Wi, mon dakor, pa'n deza Clemenjoie. Ou pa'n zanmen deza Clemenjoie. Ou a dir sa devan mwan, i a dir sa devan zot, devan piblik, i a dir, be devan Bondye. Zanmen pour sa, pour kasyet. Bondye pou war tou, dir sa ki ou le, dir ou manti ou. Me devan Bondye, anler, Bondye i war nou tou li. Mon'n deza poz Jimmy sa kestyon la. Mon'n deza poz li sa kestyon. Li ti deny. Ya, Jimmy. E Jimmy, mon pa'n per li, mon, letan mon ti konverti, mon ti'n deza donn li lenvitasyon. Mon ti donn li lenvitasyon pour li repanti. Mon ti al donn li mon menm. Mon dir, mon anvoy mwan mon menm, konmsi kwa Bondye in donn mwan, mon donn li dan son lanmen, i ti ek telefonn, i pe koze, mon koz ek li, mon eksplik li. Mon dir, kekfwa i a repanti, i pa touy mwan, i pa touy Damenjoie, parski Damenjoie dernyen lanmor, i pa touy sa, i a repanti ditou, i pa'n fer li. I pa'n ganny mwan, Bondye in protez mwan, wa, in touy Damenjoie. Msye, letan Ricky ti rakont ou ki Jamie in anvoy li vole kot Msye Alia, i ti dir ou ki in fer avek sa bann larzan, whatever, ki in pran? Non. I pa pou zanmen dir ou son bann larzan, bann keksoz, wi. I pa'n dir ou ki in fer avek? Non. But, you know, Mr Marengo worked for State House, but he was also under command, right? He was in the army, he was a captain under command until 31 December 2019, when he retired. So how could he go around doing all these things? Do you believe he was doing these things of his own free will? These things he's accused of? That he decided he was going to do these things, or was he being ordered from somebody else, more senior to him, to do these things? Wi, bon kestyon. Mwan, mon konnen pour dir sa bann ki'n fer avan, parey nou ti pe tann lo televizyon, bann ki'n Sans Souci, bann lot, sa in ganny lord. Sa in ganny lord. Me zafer Hermitte, Ricky Hermitte, mon konnen pour dir Damenjoie, sa in fer dan son own. Manke Dave osi, akoz Dave osi ti en boug mafya, in touy li dan son own sa. Mon krwar pa si personn in dir li soz. Akoz, konnen, li ti annan sa power. Konnen, i annan power pour li fer sa. Konnen, i fer sa dan son own. Parski mwan, ler ti dir pour donn mwan pwazon la. Prezan, sa madanm ti telefonn, sa madanm, i telefonn, ti annan nimero James Michel, i telefonn Prezidan Michel, i koz ek James Michel, James Michel i dir koumsa, foute ou en lape, ou pa pou kapab touy sa boug, fou mwan en lape. Wa, fou sa boug en lape. E sa boug. So James Michel instructed Jemmy Marengo to leave you alone and not to kill you? Yeah. I mean, I'm just sort of, why was he, if he was acting on his own, why didn't he get arrested by, I mean, because it seems to be everyone in the public domain thinks Jemmy Marengo did these things. So why was he not investigated by the police or by the army? He was under their command. That's what I don't understand. Wi, of course. Wi, akoz, konnen i ti fer sa ki i le li. I ganny drwa fer sa ki i le. E still konmela. E still konmela, i fer sa ki i le, kanmenm in ganny, kanmenm i dir sa in ganny arase revolver. Nelson i dir mwan vin dir sa, son garson i dir ek Nelson, in dir en parol ek Nelson, Nelson fer li sir. Li in vin bor lanmer kot bato Jamie, in dir, in koz lo Dede, i ti pou bat Dede. I dir koumsa, in dir ek dimoun, dimoun in dir mwan, i dir koumsa, si li ti tay ek Dede ek fizi la, i ti pa pou zanmen tay ek Dede ek fizi li, i ti pou fizye sa fizi lo Dede. Koumsa in dir. Wa? Lekel Dede? Olderic Larry. Olderic Larry. Papa Damendra. Savedir, ler kan mon vin la, la ki mon pe koze, i pe tann mwan, i pe ekout mwan byen li. I pa pou, mon sekirite pa bon, akoz i ti'n deza soz lo mwan. Konpran? Mon ti lo son lalis, konpran? Mon ti lo son lalis, i pa ankor ganny mwan, mon pa konn la, ler mon pe vin koze la, mon pe vin koze la, mon per mwan osi. Konpran? Mon pa konnen akoz, kanmenm zot dir koumsa, in pran zarm kot li. Petet i kapab annan, i annan en zarm, en dimoun koumsa, i kapab annan de zarm, trwa zarm, pa konnen. Wa? I kapab annan. E tanpi konnen en zour, i a touy ou, i a touy lot, apre, i a sout son lekor, pa konnen. Fodre i ariv sa, Sesel pou kapab pran en ka, mon krwar, koumsa. En dimoun koumsa, bezwen pran en ka ek li. Pa kapab les en dimoun koumsa soz. Wa, i pe viv la, Roche Caiman nou la menm la. E mon annan mon bato bor lanmer, si fer bann soz, vin koul mon bato. Wa? Sa lekor, kan i dir koumsa, sa lekor, mon krwar lekor Damendra la, pa ti pou zete la lo konblaz, pa ti pou zete la lo bor. Mon krwar, mon pa kapab dir ou, mon war, nonm non Bernard, nonm non Roland, Gertrude, mon krwar zot ti pou fer Bernard zet sa lekor tou dan bato. Anke Bernard pa'n le ale. Akoz si Bernard ti al zet sa lekor, Bernard pa ti pou zet lekor konblaz, li ti pou al zet dan kannal, pa la, pa ti pou war zanmen. Bernard pa'n le ale. Mon pa konnen si Bernard i ansanm, mon pa konnen si Roland i ansanm. Mon osi mon tann dimoun i dir, mon pa pe nonm pou dir zot ti la, zot ti ansanm. Selman mannyer dimoun ti pe koze, si Bernard al zet sa lekor la dan bato, zanmen ti pou war lekor. Zanmen pa ti pou war lekor, zanmen. Mwan sa ki mon trakase, pov Damendra. Konmsi Damendra li, konmsi ou gete ki degre, ki larzan i fer ou, in anbet ou. Konmsi larzan i pas dan ou lespri net, konmsi ou pa ganny konpran, sa boug in deza fer sa, sa boug i dir ou anmenn sa lakord, sa boug i dir ou anmenn sa mouyaz. Ou konnen ki'n dir sa lakord ek sa mouyaz ki dir Damendra sa, ou konpran? Savedir, ler zafer pou sal, konmsi pou al sers sa drog. Pa pou mouy, konmsi, pa'n dir li pou mouy Damendra ek sa li. Pou mouy sa drog avek, ou konpran? Sa drog pou al serse. Si zafer i sal, sa lakord pou anmar sa soz drog ek sa mouyaz pou zet drog dan delo. Pa pou Damendra, akoz si ti dir, pa kapab dir Damendra pou mouy li avek, Damendra pa ti pou ale. Ou konpran? In sa. Mouy sa drog avek, Damendra in krwar vre menm, pov dyab. Ler in ariv dan landrwa laba, ler bann la i pe konmans fer sa ki fer mal, konmdir soz, i pe kriye, konmsi konnen napa nanryen pou fer la. Sel keksoz ki ou ti kapab manz, zis manz li. Mwan si ti mwan, mon ti pou manze menm, mon ti pou mord li, si mon ganny sans, mon ti pou mord enn, mon ti pou kit sa rikord. Sel fason ki ou kapab fer sa kalite lanmor, martir, konmdir soz. Sel fason ti kapab fer sa, fer lapenn pov dyab, ler i al konn sa, in too late. Akoz lespri ou ankor manrmay, imazin zis larzan, imazinen si sa pov lakord, si sa pov mouyaz pou mouy ou avek. Wa, ou imazin zis larzan, ou war konman larzan demon. Pa zanmen mazin larzan, mazin zis larzan, larzan i bon li. Me selman mazinen ki larzan, kot ou pou ale ek larzan. Pa'n mazin ditou si ou pov lakord, ou pov mouyaz pou mouy ou avek, pa konn ditou. Did you ever complain to the army about Jemmy Marengo threatening your life? Kanmenm nou anmenn kot, kanmenm nou al kot kordgard la, alepok nou al kordgard, al kot ou le. Napa nanryen ki soz, napa nanryen ki zot pou fer. Nanryen zot pa pou fer, nanryen pa pou soz okenn nanryen. Akoz Jemmy i fer sa ki i le li. Akoz si i vin la i dir ou koumsa la, kote i ganny, nou pe koz lalang, kote i ganny drog? Lo televizyon ti koze, ti dir pou dir Jemmy Marengo ti anmenn drog dan la silencer, se pa dan soz masin. Kilo, kilo lapoud, ti nonmen, ti dir, oli case? Napa case. Si zot kondann li, i pou devwal tou keksoz. Pa kapab pa kondann, pa kapab dir nanryen. Se mwan ozordi napa nanryen, okenn keksoz dan exhibit. blok masin ti'n perdi, si lakord in perdi, levidans napa. Akoz sanmenm, ou war, ganny soutire. Akoz mwan, lapolis, ler mon ti donn lanket, dir mwan koumsa, mon ti demann li en lot fwa, i dir mwan, lapolis i dir mwan koumsa, be sa case i ankor la, case murder zanmen fini li, case i ouver li. Si en zour pei sanze, kapab anmenn, kapab repourswiv li. Ou konpran? Me selman la, zot pe dir napa soz. Napa nanryen, zet tou sa la, in zete. Letan ou ti vwar lekor Damendra, ki premye keksoz ti pas dan ou lespri, letan ou vwar sa lekor, mannyer ki in ganny maltrete? Ki mannyer, ki ti annan dan ou latet? Non, konmsi mwan, non, mon pa ti war lekor Damendra, mwan. Pli tar, letan... Non, mon pa'n al gete lekor Damendra. Non, mon pa'n al gete, mon ti pa bon. Mon ti al lanterman, lanterman pa les war lekor akoz ti dan lopital, lekor in fini dekonpoze. War? Marie Nelson pe dir lizye in sorti, pa ki si sa. Wi, mon pa'n war, selman mon konnen pour dir, mannyer nou pe rakonte, bann martir in pase avan in mor, war. Selman mon konnen pour dir sa keksoz ki mon ti war i anfle. Prezan mon ti krwar delo, mon dir, be pa kapab delo, ou konpran? Delo ki mannyer pou antre? Ki mannyer delo pou antre sa? I annan keksoz ki zot in fer ek sa, in soz, i pa'n koup net li. Akoz si en dimoun ti vin la, ti pou dir in koup sa, mon ti pou dir ou manti. Akoz mwan mon'n war pour dir sa ti la, selman i ti gonfle. Mon pa kapab ti koste obor pour dir mon'n war li kot in trase, mon pa'n war, akoz mon pa ti kapab koste pros obor pour mwan. So, akoz mous, war. Apepre konbyen zour ou mazinen sa lekor in dan delo? Lekor, vedir, mardi swar, merkredi, zedi 11er ki nou ti war sa lekor. Anmer Tisek, zedi 11er. Savedir, mardi swar, merkredi swar, wi. Can I just ask you, just take you back? You said that Jemmy Marengo, he's untouchable because he could reveal everything. What do you think he could reveal? What if he did these things on his own, right? All he could reveal was what would get him into trouble. So what do you think he can reveal? Why is he untouchable? Wi, akoz si zot kondann li, si parey sa drog zot kondann li, imazine, akoz sa ti ankor napa laverite la. Ou konpran mwan? I ti pran kont tou sa bann keksoz ki in fer. Ou konpran? Si ou pou seye kondann li, i ti pran kont tou bann keksoz ki in fer, tou sa bann kriyote ki in fer, i ti pran kont tou. Prezan pa kapab kondann li. Ki in fer par rapor gouvernman. Wi, egzakteman. Bann keksoz ki in fer, ki gouvernman in fer li, ki'n fer li fer bann keksoz, ou konpran? I ti pran kont sa. War? Akoz sa kalite krim ki in fer. Ou konpran? Zot pa kapab kondann li. Pa kapab, so, i ti pran kont sa bann keksoz. War, bezwen les li. War? E li, be kanmenm, Victor in vin la, li. Prezidan Danny Faure pa'n fer nanryen. In esper son demisyon in fini, son letan in fini. In pey li son larzan, in arete. In fer li rann sa zarm, se tou. Pa'n fer okenn nanryen, okenn nanryen. En dimoun koumsa, i fer pake zafer, ou les li lib koumsa. Be i kapab fer ankor en ta krim si i pran en fizi. Si i annan fizi, revolver, i kapab fer en ta krim ankor. War? I pe ekout nou li. I pe ekout tou sa dimoun ki pou koze. Pa zis mwan, i annan ankor dimoun pou vin ankor krim ankor pou koze. Tou sa ki nou koze. War? I lib. En dimoun ki'n fer keksoz koumsa, i lib dan en pei ki i ete. I pli move ki en prezidan. Prezidan menm in sove. Li la, i lib. Li lib la, li. I fer sa ki i le, mannyer i le. Ki i ete li. War, be i kapab fer en ta keksoz. Lekel sa? Jemmy? I kapab pran en revolver vin touy nou. So you think he's still being protected today? That he's still, because he could reveal things? E wi, still. But, I mean, what would happen to him if he did reveal things, do you think? I don't know. Mon demann kestyon, mon lekor, akoz pa aret li, akoz pa fer fason li? Tou sa dimoun i vin koze, tou sa bann dimoun ki vin koze kont li, tou sa la i manti, tou sa la i manti, napa en konsiderasyon pour sa bann dimoun, sa bann dimoun pa kapab vin, tou sa bann dimoun i koz lalang, tou dimoun pa kapab soz, be ki i ete li? Ki i ete? I kaptenn dan larme, ou'n degrad li, in fini, in sorti, in ale. Ki i ete i la? Ki i kapab fer, ou pa konnen. Lanmerik, bann dimoun pa i pran fizi, i aroz manrmay, i aroz pa kisisa, e osi, ou pa konnen si i ankor annan revolver, si i annan fizi, keksoz. Akoz, gete ki sa i dir ou. Mwan osi mon ti tande bann zafer tir fizi anler, pa, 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 konmsi petar. Ou konpran? I fer vin petar sorti Moris, i fer li vin tire. Zis kot li la ki i tire. I tir sa bann soz. I fer sa ki i le, vedir. Wa? Sa ki i le, i fer. Ou konnen ki privilez ki annan gouvernman, i les li. Wa? Ti devret pran en aksyon kont li. Pran en aksyon kont li. Tou dimoun ki'n fer krim, i fer keksoz, i met ganny an konsign. I annan sa ti gar, li ler ti fer, ler Georges Aglaé ti mor, ler Georges Aglaé ti mor, lapos laba ti noye, ti annan enn sa garson, in deza fer pitye avek mon fiy, i ti ganny rimann li akoz i ti barel ansanm sa zour, i ti rimann li 28 zour dan kaso, 28 zour dan kaso. I pa'n fer nanryen, 28 zour. Si i reklanm son drwa, li osi, 28 zour i dan kaso, pour nanryen ditou. Apre zot in larg li, zot in konnen pour dir Sekirite State ki ti pe fer sa. Zot in larg li. Wa? Savedir, i 2006, 2007, miltiparti 92, nou pa ti lib. Savedir, si nou pa ti napa, si ti napa 15 lo 10, zanmen Sesel ti pou konn tou sa bann keksoz. Pa ti pou ariv sa zanmen, mon krwar. Wa, toultan sa mon krwar. Selman mon konnen pour dir, Bondye in dir en zour, sa ki pou kasyet pou vin okler. Konpran? In koumsa sa. Fer sa, ou kapab fer kantite keksoz pour fer. En zour, ou bezwen ganny, en zour pour mor, en zour pour ne, en zour pour rekolte, en zour pour plante. Fer sa ki ou le. Bondye sa. Kasyet mannyer ou le ou. Ek Bondye ou pa pou zanmen kasyet. Wa? So I think we have served a notification on Mr Marengo for this case, and we will be speaking to him about his alleged involvement in this case. But I believe that the relatives of De Maistre have gone back to the police and asked them, registered a case with the police. So my plea now is to anyone who is involved in the death of De Maistre to come forward and benefit from the amnesty proceeding, because as horrific as this crime is, this commission, in investigating it, is trying to find out the truth, to be able to bring closure to the family, but also to have the persons responsible take responsibility, give a full and frank disclosure, and be legitimately sorry about what they've done and explain why they did it, the context, why this happened, why they killed this young man. So, I mean, if people that are involved in this case do not come to us and ask for an amnesty, everybody's talking about it. There's plenty for the police outside this commission to follow up on. And then those persons, rather than benefiting from an amnesty and contributing to reconciliation by telling the truth, may find themselves spending the rest of their years in prison. I think we're offering a pretty good deal before this commission. So I was just made aware that the family have gone back to the police. Yes. I mean, De Maistre was your friend, you know. Would you forgive the perpetrators if they gave a full and frank disclosure? Because you would forgive them. Wi, akoz mwan, ou konnen, mwan, mon annan sa leker, sa leker pour pardonnen. Wi, be ta dimoun i dir ou koumsa, i pa pou kapab, vre, i pa pou kapab, akoz fini Bondye in fer keksoz dan ou leker pour ou kapab pardonnen. Pa fasil sa. Wa, selman mwan, mon ankouraz zot sa bann dimoun. Akoz Bondye i dir ou koumsa, si ou pa pardonn sa dimoun, ou pa pou ganny pardonnen. Les li kanmenm fer son ta krim, fer son ta keksoz. Les li ou, li i annan son kont pour li rann devan Bondye. Ou annan ou kont pour ou pardonnen ou. Ou pardonnen, ou pardonn li, ou les li ou. In fini fer, ou pa pou kapab tourn tou lavi a bann dimoun, lavi ou fanmir pour tournen. Pa pou kapab tournen. Wa? In fini mor, in fini ki ou kapab fer, in fini mor. Me ou pardonn li, fini devan Bondye, Ou kler, ou leker i kler, akoz Bondye i dir ou fodre ou pardonn sa dimoun pour ou ganny pardonnen. Si ou pa pardonnen, ou pa pou ganny pardonnen. Ou pardonnen, ou les li, ou fer, li, i annan pour li pour rakont devan Bondye. Pa nou ki pou ziz li, Bondye ki pou ziz li. Akoz i pa pou zanmen vin dir ou sa bann keksoz, sa bann in fer. Akoz tou sa ki'n vin la devan, bann pa le dir. Sa bann dimoun, bann larme ou lezot ki'n touy sa bann dimoun ki nou tande Sans Souci. Pa'n zanmen vini. Tou sa la pa le vini. Ou war? Ou pou kapab fer. Ou war? Ou pa kapab fors, ou ti kapab al tyonbo bann dimoun anmenn zot. Pa pou kapab. Ou war? Zot fodre zot vini. Demann zot, demen zot a rann zot kont devan Bondye. Konman sa bann dimoun ki annan leker, pardonn zot. Demann Bondye lafors, kouraz pour kapab pardonn sa bann dimoun, ou war? Akoz ou bezwen, ou annan ou konsyans, Bondye i dir ou fodre ou pardonnen, pour ou pardonn. Ou pardonn zot, les li. Li annan, li ava anmenn son pese li menm. I mean, you know, a difficulty for this commission is that people are not coming forward. Normally, a truth commission, perpetrators do come forward, you know, and tell what they did, you know, and why they did it. But a lot of the time, truth commissions are more in time where there's violent civil unrest or armed conflict in a country. You know, here it's a very different situation. And I think it's such a small country, you know, that perpetrators are afraid of coming forward and admitting it, and how will they be treated by the people in the society. You know, and we are trying to encourage them on the basis that by doing so, they could contribute, right, to national reconciliation and have a fresh start and help rebuild. But, you know, their reluctance is concerning for us. But we are getting more and more evidence in relation to all of their cases. And there will come a point of time this year, at some point in time, where they will be called to answer here, right? We give them the opportunity first to answer in writing. And there will be that point where they will have to come and answer here. And, you know, we will judge how credible, if they're still denying, their answers are in light of the evidence that we received. And I have to say, we receive a lot of evidence from members of the public, and we're very grateful for those members of the public that come forward and give us that information, not always in an open session like this, often in a closed session or behind closed doors. So, but we do have a lot of information about what happened in these cases. So again, I really do appeal to those that are responsible to think about your options, come and see us, and think about your options. But it's very brave of you to come forward, to be honest, and speak so frankly before this commission. And Jemmy Marengo, Jemmy Marengo, you know, his name keeps coming up, you know, and he will have to answer, you know, he will have to answer. Who knows what the context is, you know? We know he was a very young man, 17 years of age when he went into the army, 2 years later in State House, being trained in Russia in intelligence. You know, who knows what sort of mindset or how his mind was developed to be able to be used as an instrument of the regime. You know, we have to keep an open mind about what motivated him. And if we think about the public servants that come here and we're saying, "Why did you do this?" Because I had to do it. I couldn't question it, you know. It may be the very same context for these army people, you know, that did these things, that there was no ability, just like the public servant, to question things. But at the moment, we don't know because nobody's really telling us, you know, so we don't know. But, you know, we keep an open mind to try and encourage people to come forward on that basis. I should also say, if you're concerned with your safety at all, we can assist you with that. We have a witness protection unit here and we can assist you. Sekirite la i pou serye akoz i war mwan la, i pe ekoute la, i konnen pou pe koze. E pou vey mwan, akoz in fini dir, Nelson in fini ganny warning, Eden in ganny warning, la ler mon pe tann mon pe koze, pli move, i pou soz mwan la, initil. Nelson ganny warning? Pardon? Nelson ganny warning? Wi, Nelson, son garson in dir li, son garson in koz ek li. In ti'n koz ek li, in dir li, sa ki zot pe rode zot pou gannyen. Depi ler in vin isi. Pas la, la. Fek la, yer, yer. Personn in dir mwan vin dir sa. Yer in ariv sa, mon garson in dir. Savedir, la mon pe koze, i war mwan, i pe ekout mwan. Soz pa bon, sekirite pa bon. So I Akoz nou pa konnen si ankor annan revolver, nou pa konnen. Si i annan, in donn enn, pa'n donn tou. Akoz mannyer zot dir zarm in perdi. Nou pa konnen si i annan in kasyet. Wa. Tanpi konnen ler i pe koze koumsa. Ler bann dimoun pe koze, tanpi konnen en zour pa konnen ki pas dan son lespri. I bwar, toulezour i bwar. En zour i kapab vin touy en dimoun, sipoze en dimoun, shoot sa bann dimoun, apre shoot son lekor, ou pa konnen. En dimoun koumsa, lespri i pase akoz kot i ganny sa leker pour tou sa bann dimoun fer sa. Mon pa konnen ki lopyonm ki i bwar. Bann la i dir dan larme ti bwar bann pilil pour al fer bann keksoz. Be li ki'n bwar li. Bann keksoz ki'n bwar pour li kapab fer sa. Sa bann kriyote koumsa. Fer mal. Sa ki zot in fer ek Damien, sa pov dyab. Well, I sincerely hope that Mr Marengo doesn't do anything. I mean, if he does anything to anyone, I'm pretty confident he would be going to jail, right? I would say so. So I would, and his son, you know, if his son did threaten that to Nelson, I would appeal to his son to please not do that. It's not helpful to this process, which is a process of reconciliation. That's what the process is that we're aiming for. As painful as it is for families, you know, that's what we're offering. That's unfortunately what we're offering. So, but we will, Alex, if you could follow up with Jude, with Nelson, and also with Mr Le Bleu, sir. Thank you very much, Mr Rosa, for coming forward in public session. Alex will give you some contact details and get some contact details. If anyone approaches you or says anything to you, please call and let us know, and we can put into place measures to make sure that you are fine. Very brave of you to come forward today. We really appreciate it. I hope you inspire others to do the same. I hope you do. We have no further questions unless you have something you would like to add. Non, napa nanryen pour mwan dir, selman mon ti a kontan, konmsi tou sa bann dimoun ki enplike dan bann keksoz la, i annan, zot in dir pour dir napa okenn case lapolis, vin demann pardon. Me ler in ariv ler pour zot vin demann pardon, vini, vin koze, dir laverite, vin dir sa ki zot konnen, pa kasyet. War? Fer zot leker kler, demen zot mor, zot konnen pour dir zot leker kler, demann Bondye pardon, demann sa dimoun pardon. War? Initil zot pou kasyet. Zot pou kasyet nou, pou kasyet tou sa dimoun, me Bondye ou pa pou kasyet. War? Se sa ki mon ti annan pour dir. Mersi bokou. Thank you very much. Thank you. We're very grateful. So I think, yeah. Mon ti pou al zafer montre soz la, kot lekor. Yes, yeah, we will organise. We will do that. The next 2 weeks, except for the 18th, we're not sitting. So perhaps we could organise a day with you next week, not Monday, right? No. Yeah, or the following week that is on the 18th. So we will organise, 'cause that would be very useful. Mon ti a kontan, yeah, mon ti a kontan zot vini, kot ou war sa lekor. Yes. Akoz kot in zet sa lekor, ti pou war, gete, ziska pa war ditou. Yeah, yeah. Ti tande si Damien Dwayne in disparet, in mor, pa ti pou war li ditou. Zot pou war si pe koz lalang kot ti ete. Yeah, yeah. Non, pa'n al dan kannot sa. In al apye, sa mon dir ou dan kannot, si ti al dan kannot, pa ti pou war lekor. Pa ti pou zet sa laba obor konblaz, in zet obor konblaz laba kot SFA laba, kot bann bato in fer laba. I annan en pti soz konblaz laba, en pti sit la, menm la ki'n al zet sa laba deor. Okay, thank you very much. I think we'll adjourn for 5 minutes and then we will come back. Thank you very much, Mr. Laboso. All rise. virus, huh? You also, okay? Yeah. Can you please call the hearing number for the record? Yes. This is Commission hearing number 60 of Friday, 13th of March 2020, in the case of 008 Yvette Savy, case 22 Olivia Vincent, case 77 Antoine Lauti, case 273 Bernard Underwood, case 273 Claude Moulinier, case 149 Roderick Larry and Maryse Ilantin, and case 203 Me Paul Carpin. Thank you. Oh, sorry. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Steve Jardine. I. I. Steve Jardine. Steve Jardine. Swear. Swear. That the evidence. That the evidence. I shall give. I shall give. Shall be the truth. Shall be the truth. The whole truth. The whole truth. And nothing but the truth. Nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you, Mr. Jardine, for appearing before the Commission today. The Commission called you because you were named in the evidence of the complaint of Miss May Paul Carpin Charles, right? As the person who informed her that she had been suspended from her job as Principal Tax Officer on 24th of November 2002, and at that time you were the Commissioner of Taxes, and she was one of your staff. And her suspension followed the publication of an article in the Regard newspaper of 15th of November 2002 about the granting of business tax exemption to the Mankams. And she says she was wrongly suspected of having leaked it. I know you asked us to find the file so that you could refresh your memory. We've asked for it, but we don't have it yet. So I'm not sure how much you're going to be able to help us today, but I hand over to you, and thank you for coming. Thank you. Okay, thank you. The incident happened, as you said, when I was the Commissioner of Tax. It was around about 17 and a half years ago. A lot has happened between now and then. I do recall the incident of the letter being published in the, I believe it was the Regard newspaper, I could be corrected, and I believe that the letter bore my signature as the Commissioner of Tax. In those days, and probably still these days, I'm not sure as I'm no longer there, most of our files were paper sourced, and all of our notes and documents were held on paper files. Those files were available to staff in various areas, depending on what work was being undertaken in respect to that particular client. So that file may well have passed through a number of sections and multiple staff hands. So as to how, where and why, or how possibly that letter could have reached the newspaper, I don't know, and I never found out. That letter was posted to the client. I'm assuming the client's lawyer had access to it. I'm assuming the client's accountant had access to it because it involved the lodgement or non-lodgement of returns. I'm sure a number of people outside the office had potential access to that letter. I do not recall accusing anybody of doing anything untoward. If I was to interview one of my staff regarding a serious matter of a breach of secrecy, I would normally have done it in the presence of one of my senior officers, and that would normally have been the Assistant Commissioner. And in situations like this, I would normally have made notes of my discussion with the staff member, and I would have formalised those notes into a file note and put it onto that person's file, potentially even other files. We have correspondence files that go to the ministry. I may have involved other members like the Director General of Administration, Ministry of Finance, regarding the inquiry I was possibly going to be undertaking. But in regard to this particular person, I don't recall the specific facts. And as you said, I've not been given access to the file to enable me to review it, potentially see any notes I may have made, any references I may have put to other files where other notes may have been, and to give evidence under oath after all of this time. I'm not confident that my memory has the clarity necessary to give you factual and precise answers to specific questions. Which is fair enough. I just have, when you were tax commissioner, could somebody instruct you to suspend someone? Could somebody ring you from the government and say, "This staff member is a problem, you need to suspend them"? I would need to check the law to see if somebody had that authority, but I don't believe anybody had that authority other than the Commissioner of Tax. So you never experienced that happening? It never happened while I was there. And can I also ask, why was it secret that there was a tax exemption, a business tax exemption granted to the heirs? Why was that a secret? I didn't say it was a secret. I said the release of any information is a breach of secrecy. Yeah. So any information regarding any taxpayer is confidential and should remain secret. And a staff member breaching that secrecy, there is secrecy provisions in the Act, and it's a term which is in the Act. A breach of secrecy is for any staff member to release any information about any taxpayer which is not required to be released. So it's not secret. It's just covered by the secrecy provisions. I mean, Miss Carpentier spoke about being, I'm gonna ask you, and you can tell me you don't remember, and then I'm not gonna ask you anymore 'cause it's not really fair, but I just spoke about being told to go home, and she wanted a letter to say she should go home, and that she had to go all the way around the Victoria, trying to get someone to give her a letter, and that eventually Mr Afif, Mohammed Afif, rang you and said, "Give her a letter." You remember that? I don't recall getting any instruction to give anybody a letter. It would be my normal practice in any matter where a staff member was to be going home, that I would draft a letter, and I would normally phrase it into the terms of you're not being accused or of any particular wrongdoing. But I'd have to, I'm sure if I'd sent a letter, it should be factually what I'd said in that letter. I think what we might do is wait until we get the file, and when we get the file, we can show that to you and see if you have anything relevant to add after seeing that file. I realise 17 and a half years, it is very difficult to remember, basically, you know. So we have no further questions for you unless you have any questions for us. No, I will await further questions at a later point in time if necessary. Thank you very much for appearing today, Friday afternoon. Thank you. And we will adjourn, and you can leave if you like. Thank you. So I just wanted to say that this concludes our hearings for today until the next ad hoc session, which will be held on the 18th of March, and then our next sittings will commence on the 30th of March until the 9th of April. We may take a site visit or two, but we will see how we get on with scheduling those. The Commission would like to express its deep appreciation to all those that have appeared before the Commission during these hearings and to encourage all persons with relevant information on the complaints being investigated by the Commission to come forward and engage with the Commission in its processes. Thank you very much, and we will see you on the 18th of March. All rise.